88-imi sungiusaasoq, immikkoortoq siulleq iluatsilluartumik oqaatigineqarsinnaavoq soormi ila. Johannes Groth GSS-imi sungiusaasoq immikkoortoq siulleq iluatsittutut oqaatigineqarsinnaavoq soormi taava una? Tassa eqqartorsimavarput uani turneringi qanoq arsarsimanerput, tassanilu isumaqatigiissimavugut arsarluarfiginerpaaffipput suli angunngikkipput. Tassanilu isumaqarpunga uani første halvlegimi takutikkipput aammalu nutaaliorluta pinikuunngisagut ukua opstillingikuuit angribimi systemit ingerlanniarsaralugit aamma iluatsittutut aamma nalilertariaqarlugit taakkua. Siuaqqalluarpusi, qanoq eqqissisimaartoqarniarnerpoq paarlakaalluni immaqaluunniit taamatut ingerlarujoorniarnerpusi? Tassa uku minutsit siulliit taamatut sukangasumik sukkasuumik aallarteqqinniarpugut. Takussavarput qanoq sivisutigisumik assigiinngitsut qasujaannerat malunniutaassasoq tassani. Qujanaq. Jep. Tom Ostermann, Norsaq HC-mi sungiusaasoq, første halvleg iluatsittutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, soormi taava una? Arsarnerput arriippallaarami tempo skifteqannginnatta, taavalu forsvarimi ittoornermut attortalerutsigit, isumaqatigiippugut attortalerniarlugit, taavalu angribimi tempo skift utaqqikkisinnaalluta, taanna sivikinaartaratsigu saassussineq. Isak Olsen aallartilluartorujussuuvoq, muminnermi eqqartorsimavisiuk? Suu, tassa taakkua eqqarsarneruinnassuugut, spralimaanniinnartarami eqqarsarutta isissapput. Qujanaq. Arsartussat tamarmik sassaqarmata minutsit 30 kingulliit maanna aallartissinnaanngorput. Norsaq HC mumereernermi siulliulluni arsamik aallartisuussaaq. Inussivik kiaqimmat matorsuit ammaatiterlugit silaannarissarneqarnikuugami ilorraallaqaaq, kiattorujussuanngoraluarami muminnissaq sioqqullugu maannakkut matut matuneqaqqaalaarallassapput. Aamma Nuuk issangiarami maannakkut sila miananngivikkami taamalu Inussivik inoqartigitillugu assut kiakkami. Sungiusaasut oqaatigisaat eqqarsaatigillagaanni arlaannik tupaallannartumik eqqaasaqartoqanngilaq, ajornartorsiutigineqartut Norsami Tommip aamma aaqqiiffiginiarlugit, soorunami oqariartuuteqarpoq. Uanilu saassussinermi arriippallaartumik arsarnertik eqqartorsimallugu pissanganarpoq immikkoortup aappaani allanngoriaat qanoq isikkoqassanersoq. Aamma unamminermi siuliini GSS unammisaminnut assut isiginnaarluarsimagamik taamaattumik tunioraateriaatsit aallartinneqalersullu arsartup ataatsip tikinnerinnaatigut tunioraanniarnerat akornuserluaqattaartupilussuugamikku taamaattumik assut GSS-ermiut aamma piareersarluarsimapput. Andreas Lorentzenilu uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat GSS 14-eraarpoq. Ukua Andreasip isertitai sisamat imatut paasissagaanni unammineq qanoq isertitsiffigiuallaannginnera, sisamat amerlapput. Soorluuna arsarluarniarluni finalemi aalajangersimarpasittoq. Nateq aallartinneqalaarallassooq Mikkel Ostermannip orluffigisaata nalaani nateq masammat. Ajunngivissumik aqqa Nuka Underberg Reimer isertitseraluarpoq. Centimeterit marlunnik qutsinaalaaginnarlugu. Uani Mikkel Ostermannip aallartinngitsoornerani takorusunnaaraluarpoq aqqa Nuka taakunga inissillugu. Aqqa-Nuka ullumikkumut piareersimarpasittupilussuugaluarami. Taamaalillunilu venstre backimi immaqa sunniuteqarsinnaanerulluni. Andreas Lorentzen isertitseqqippoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Maannalu Norsaq Rosip målimiittortik taarseqqippaat. Ajunngivissumik arsaleraluarami Brian Larsen muminnissaq sioqqullugu Inukitsoq Søholm kiinarortilluni aamma isertinneqarami periarfissinneqarnermini kassuk atuillualeraluarami. Miki Heilmann sanimut ajanneqarmat mianersoqqussummik minutsinilluunniit marlunnik anisitsinerajuna. Ja. Suu, sanimut ajakkamiuk taamaattumik kiuneqartinneqarsimasussaagaluarpoq. Tassa siornaalli unammersuarnerit assammik arsarnermi malittarisassat allannguatsinneqarnikuugamik tassa arsartut illersorniarlugit malittarisassat allanngortinneqarnikuupput sanimut ajassinerit tamatigut kiuneqartinneqartassasut. Uani tassa oqaatigisartakkattut qallunaat uku dommeriusut naammagittaalliorfigineqanngillat. Naak sakkortuumik iliortoqaraluartoq, naluara sooq naammagittaalliorfigineqarneq ajornersut. Isak Olsen eqquinnavilluu isertitseraluarpoq Aqqalu Sandgreen. Andreas piumallerluni, ja, målerluni. Ja. Tassa uani unamminermi Norsaq HC qimataarujussualerpoq. Danny Brandt. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Team timeoutertariaqassapput. Uinnaq Norsaq HC målinik aqqanilinnik maannakkut kinguarsimaleramik. Assut imminnut ilisarisimassusaat qanoq annertutigisoq takuarput, taanna toqqaannaq tunisissinnaagaluarpoq kisiannili unammineq una nuannersarlugulusooq, isaannarminnik isumaqatigiipput vipperniarlutik. Norsaq HC strafferluni isertitseriartussaassaaq. Muminnissaq sioqqullugu Inuup Kostaman straffermat Isak Olsenip annaannikuuaa. Taamaammat maannakkut Aqqa-Nuka Underberg Reimer Norsaq HC-mi saassussinermi maannamut akisussaaffimmik tigusilluartoq. Isertitsivoq. Ippernanaarpaa Isak. Aqqa-Nuka Underberg uani unamminermi isertitami tallimaat taamaalillugu isertippaa. Taamaalillunilu Norsaq HC mumereernermi siullermeerluni isertitsivoq. Muminnissaq sioqqullugu sivisoorujussuarmik ataaseraqqaannarnikuupput, takussavarput mumereernermi taama sivisutigisumik aamma ataasiinnarmik isertitsisinneqassasut, isertitsisinneqassanersut. GSS sukkasuumik arsartuarsinnarpoq. Aqqa-Nuka Underberg minutsini marlunni anisinneqarnermini naammagittaalliunngivippoq. Dommeri ussersorpoq isertitseriartoqalernerani nusussisimasoq. Aajuna. Eqalunnguaq tunumut nusukkamiuk taamaalillunilu GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Nuka Heilmann strafferluni isertitseriassaaq. Nuka Heilmannip uani unamminermi isertitami pingajuat isertippaa. Taamaalilluni GSS 19-erartillugu. Siuaqqarujussuaraluarlutik, siuaqqanertik GSS-ermiut naammagerpasinngilaat suli, suli sukkasuumik saassussiniartupilussuupput. Eqqissilersaarpasinngillat minutsini qaninnerni. Ja, GSS-ikkut Johannes Kreutzip oqaatigisaatut una unammersuarneq tamaat arsarsinnaassusertik tamakkerlugu unamminikuunngillat, taamaalillutillu uani unamminermi takutittorujussuullunikku qanoq pikkoritsiginerlutik. Uani unamminermi finalertuusut iligiit tamarmik arsarluarnerpaamik toqqagaasertaqartussaapput. Isak Olseniusinnaalluarpoq GSS-imi. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq GSS-ip siuaqqanera pilersinneqarmat iligiittut suleqatigiinnikkut. Norsaq Rose unamminerni siuliini ajunngivissumik arsartaqattaareersoq uani unamminermi GSS-ip annerusumik aallartisinngitsoorpaa. Aamma GSS-imi unammilluarnerpaatut Andreas Lorentzen imminut aamma innersuulluartutut taaneqarsinnaavoq. Norsaq Rosemi Aqqanuka Underberg Reimer isertitsingavinnerusut uninngatinneqarneranni akisussaaffimmik ajunngivissumik tigusivoq Mikkel Ostermannilu uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Norsaq Rose qulingiluaraarpoq. Norsaq Rosemi isertinneqartuni qulingiluani Aqqanuka tallimaraarsimavoq uanilu immikkut eqqarsaatigisariaqarpoq. Højre backiminngaanniit isertitarigamigit sisamat piareeqqarpasippoq unammillernissamut aamma sukataarusussuseqarpaseqaaq kisiannilu. Taamatut højre backimi sungiusimanngisamini inissisimatinneqarluni soorlu una venstre backimi inissillugu aamma takutitsilluarsinnaagaluartoq. Andreas Lorentzen ilumoorputit uani unamminermi arsartuaqaaq aatsaaginnaq uani immaqa kiagunnermi imaluunniit arsaq natermut tutsittuugallannerani arsaq tigulluanngitsooramiuk GSS-ip arsaq annaaleraluaraa tamaviaarsuarluni siuaqqatigalutik. Ja. Arsaq annaanniarsarigaluarpaa. Tassa uani unammersuarnermi maqaasinikuuara Andreasip arsartariaasia. Uanilu takuarput nammineq ulorianarluni silataaniit isertitseqattaarnikuugami taamaasilluni Norsaq illersuisut siuarfigisariaqartunikku. Taannalu tunuatungaani eqalunnguamik inissamik pilersitsivoq. Nuka Heilmann aatsaaginnaq strafferluni isertitsereersoq. Brian Larsen periarfissinnagu isertitsivoq Nuka Heilmannip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Nuka Pilu! Nuka Pilu! Muminnissaq sioqqullugit Nuussui nippassimaarfigernerpasikkaluarami maanna GSS siuariartuinnartillugu. Muminnissaq sioqqullugit Nuussut nippassimaarfiutiginngilaq naak aamma isiginnaartut nipaarsaanngikkaluaqisut. Ja, unammineq aallartinnginneranni Norsakkut isiginnaartut piareersarluarsimaqisut, neriuutiginngisaminnik uani misigitinneqarput. Kisiannilu assut illersuilluaqaat aamma tusaasinnaavagut qanoq nipitutiginersut ikinnerussuteqaraluarlutik. Andreas Lorentzen. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Taamaalillunilu GSS 21-artillugu. Andreas! Andreas! Assut alutornarput Norsaq HC-mik illersuisut allagartarsualiorsimagamik arsartut atii ilaatigut ilannguttarlugit allagartarsualiorlutik illersuipput. Arsarneq unamminerup aallartinnissaa sioqqullugu allagartarsuit taakku nuisanerugaluaramik aqqaamilaarallarsimavaat. Taakku kivippaat immaqa-una. Raatiukkoratta. Aajuku. Kisianni Norsakkut nersualaartariaqarput GM-i aallartinnginnerani. Ikittuaqqat immaqami arsartuisa kisimik finalimik angusaqarsinnaanissartik upperinikuuaat, nersualaartariaqarput taamatut. Qanoq oqassaanga. Nipaatsigisumik ingerlallutik GM-imi taamatut takutitseriasaarmata. Kisianni una finale qularnanngilaq ilikkagaqarfigisimassuaat, pissanganaq qanoq sunniuttarnersoq takuaat aamma unamminernut aallarniutaasunut sanilliullugu finale allaanerusuaannarpoq. Naligiiffiunerusimagaluartut unamminerit aallarniutaasut finalimut sassartoqarsinnaasarpoq unammineq allaanerujussuarmik ilimagisamik ingerlanneqartillugu, soorlu uani unamminermi takuarput GSS piareersarluarsimaqaluni isumaqatigiissutillu malilleqqissaartorujussuullugit GSS-ermiut uani unamminermi arsarput. Immaqa minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata taarseqanerulissapput GSS-ermiut. Qularnanngilaq, uani GSS-imi inuusuttut imaluunniit isersimaneqanngitsut, qularnanngitsumik finalemi misigisaqartinneqassapput, aamma iluaqutaasinnaammat ukiut tulliuttuni finalini aggersuni. Qalunnguaq Christiansen uani unamminermi Inuujuk arsamik tiguseriarnermini ikusimmikkamiuk, taamaattumik Inuujuk takanna suli nalavoq. Qalunnguaq Christiansenip uani unammineq aajuna. Piaarinngikkaluarpoq. GSS-ikkut piareersarluarsimaqigamik arsartut pingaarutilissuaq ataaseq Miilu Rosing peqataanngikkaluartoq soorluuna maluginngikkaat. Aap. Aamma oqaatigisariaqarpoq, ataatsimut holditut arsarluaramik imminut kivitseqatigiillutik. Qalunnguaq Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq, Aqqaluka Rondapia sakkortuallaamik ajammagu, taamaattumik minutsi aajuna. Kuutak Christiansen Olsenip arsaq isertinngeqqalaarpaa. Norsap saassussinermi unamminerannut assut assiliaataalluarpoq una Norsap imaluunniit Kuutap isertinngitsuugaa. Andreas Lorentzen immikkut maannakkut paarineqarpoq. Danny Brandt. Arfinilissaa uani unamminermi isertitsivoq. GSS 24-artillugu. Tassa mumereernermi Norsaq HC minutsit 14-it ingerlareersut. Mumereernermi maannamut arleriaannarlutik isertitsipput. Katillugit qulingiluanik isertitsillutik. Muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Muminnissaq qanillisoq aatsaat Narsarmiut isertitsillattaanerulaaraluarput. Muminnissaq sioqqullugu arsarneq uteqqiinnarneqartorlusooq. Norsaq minutserpassuit isertitsinaveeqqasoq GSS isaatitserusaarpoq. Uani GSS-ip misilittagaqassusaa finalini takuarput. Imatut sukkasuumik måleriarniarsarisoqanngilaq, taamaattumillu 3 meterinnanniarsariinnarlutik piffissaq ingerlatinniarlugu. Uanilu immaqa unamminermi unammilluarnerpaaq Isak Olsen. Pisassaanani takutippaa. Unammineq una naammassippat angerlamut takuussimaleruguni unammineq isiginnaarutikkut isiginnaaqqikkunikku Norsarmiut qularnanngilaq iluatsinngitsuukkatik suut iluarsariaqarnersut arlallit takusinnaassavaat. Tommip muminnermi eqqartoraluarpaa målmandip qanoq isertitseriarfigineqarnissaa muminnermi eqqartorsimagitsik, kisiannili assersuisunit ikiaroqartuartuni unamminerlu aamma takutitsilluaqaluni arsarneq Isak Olsen Norsaq KC mumereernermi minutsit 16-it ingerlareersut marloriaannarlutik isertitsipput. GSS-ermiut maannakkut mumereernermi 12-nik isertitsisut katillugit 25-areerlutik. Norsaq KC maannakkut tungiluaqaqqasoq, team timeout. Saassussinermi målmandi eqqarsaatigilagu måliinnartussaaguni. Anittaattarput massakkut silataaniarnerulaarlutik ajunngikkaluarput. Isiginnassappat sinaanut. Massakkut mulaliaannaavik. Unammineq aallartinngilaartoq eqqartukkagut Norsaq KC-mi pingaaruteqaqalutik unammersuarnerit ingerlanneqarneranni arsarluaqattaaqisut aammalu Norsaq KC-p ukioq manna finalimut angunneranut pissutaaqataalluinnartut qatanngutigiit Muusaraannguaq aamma Inuujuk Ostermann Søholm uani unamminermi iluatsitsivallaanngillat, tamarmik ataasiinnarmik isertitsipput. Aqqanuka Underberg Reimer iligiinni isertitsinersaalluni maannamut tallimaartoq. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit 13 sekundillu 30 amigaataapput finalip naammassinissaanut. GSS qularnarunnaarpoq ukioq manna pissartanngoqqikkumaartoq. Danny Brandts isertitseqqippoq. Uani unamminerusariaqanngilaq, tassa taamatut silataaniit pissilaaginnariarluni isertippaa. Norsaq KC-minngaanniit maannakkut isertinneqarpoq Mads Henrik Jakobsen. Nummer 11 kiatilik. Mikkel Ostermann maannakkut qasuersaartinneqarallartoq. Saassussinermerinnaanngitsoq aammali assersuinermi Andreas Lorentzen GSS-imi arsarluaqaaq. Lars Jørgen Petersen, GSS-imi maannakkut isertinneqarpoq, tassa aallarteqqaartut GSS-imi taarsillattaalerpaat. Qularnanngilaq aamma sorianngitsoq Bruno Bager aamma Inuk Olsen isertinneqassapput, uani anguneqarsinnaajunnaarput GSS-ikkut. Lars Jørgen Petersen. Brian Larsen, passertualaappaa. Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Minutsit 12 sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput finalip naammassinissaanut. Unammersuarnerup ingerlanneqarneraanni tunioraateriaaseq Norsaq HC-p iluatsittaqattaakkani misilikkaluarpaa. Taassumali asseriarnissaa GSS-ip sillimaffigigammiuk. Isak Olsenilu qaangassaanngivippoq. GSS målmand, ja. Isak Olsen. Isak! Isak! Aamma takusinnaavara Norsaq HC arsartuminik taarsiissimaalersoq Abel Frederiksen maannakkut isertinneqassimaalerpoq. GSS-imik illersuisut. Taakku nippappalukkut. Carl Frederik Junior Frederiksen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS 27-aartillugu maannalu Abel Frederiksen Norsaq HC-mi isertinneqarpoq. Peter K. Olsen maannakkut aningallartoq. Qulaatungaatigut iserteriarneqartut tamaasa Isak Olsenip asseqattaarpai. Team timeout, GSS-ip piumasarivaa. Suummita tunioraateriaatsit misilissavaat, atugu tusariartigu Johannes Brock qanoq oqaaseqarnersoq. Hey, prøv at høre. Først og fremmest, det forsvar der, de skal bare fortsætte dernede, ikke også? Vi prøver lige at sætte Junior over på højre side. Og så ellers herovre, ikke også, på venstre i stedet for. Kontra sukkattilaarsi. Ja, ja. Okay. Vi kan godt lige bruge 2-3 minutter på kontra her. Sikkert stationsspil. Det er fint, ikke også? Hey! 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 Allanngorujussualersaanngilaq taamaallaat saassussinermi inissisimaffiit allanngortilaarlugit Johannes Groth uani team timeoutimi arsartuminut oqaluppoq. Uangaaninngaanniit malissualiulaartaan. En, to, tre. Ilulissivimmi isiginnaartut. Aajukua maliusaliorput. 1986-imi nunarsuarmi isikkamik arsaannermik pissartanngorniuttoqarnerani Mexicomi pisumi. Taamanikkut ilisimaleqalersoq aamma nunatsinnut apuunnikuuvoq. Nateq allarterneqalaareerpat unammineq ingerlaqqissaaq, tassalu unamminerup naammassinissaanut minutsit arfineq-pingasut sekundillu 50 amigaataapput. Lars Jørgen Petersen. Tunineqalersoq Iqalunnguaq Christiansen sakkortuallaamik sakattarneqarmat GSS-ermiut frikastertinneqarput. Aammalu Norsaq HC-mi Simon Thorleifsen uani unamminermi siullermeerluni isertinneqarpoq. Angusinnaajunnaaramikkit kisiannili arsartut aamma allat finalemi isersimaneq isigisariaqarmassuk. Tom Ostermann Søholm maannamut isersimavallaannikuunngitsunik isertitsillattaavoq. Soorluuna Iqalunnguaq uani 3 meterinassinnaagaluartoq tigummilluarneqarnerminni. Abel Frederiksen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Andreas Lorentzen. GSS-ikkut soorluuna taarsiisariaqalertut uani ataasiakkaarlutik misiliisaqattaarnerat. Isersimarusuttunik iluamik håndbolderusuttunik isertitsisuugunik siuarnerusinnaagaluarput. Dane Brandt sakkortuallaamik sakattaammat minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takannalu aajuna. Suu arsamik tigusilinngitsoq. Arsaq pinnagu inuttaa nutsuinnaramiuk taamaalilluni minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aappassaa Dane Brandt minutsini marlunni anisinneqarpoq. Norsaq HC arsartumik ataatsimik amerlanerunani qanoq atorluariassanerpaa uani. Mikkel Ostermann alloqarpallaarpoq. Isak Olsen isertinneqarpoq. Iqalunnguaq Christiansen maannakkut suliassani naammassilluareerlugu anigallartoq. Tassa ukioq manna bronze Nuup pissarsiarivaa angutini. Sølvi Norsaq HC pissarsiarisussanngorpaa. Pissartaaneq GSS-ip pigiinnartussaassallugu. Arnani bronze SAK-p pissarsiarivaa, sølvi Nuuk. Taavalu GSS pissartanngorluni. Lars Jørgen Petersen isertitsivoq. Lars Jørgen Petersen. Lars Jørgen! Lars Jørgen! Minutsit arfinillit amigaataapput finalip naammassinissaanut. Kisianni aamma tassa finalimi nikingassut annertugaluaqisoq. Taamaattoq Norsaq HC nersualaartariaqarpoq unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni takutitsittuaqattaaqimmat. Inuujuk. Ostermann Søholm. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Norsaq HC aqqaniluarpoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Inuujuk Ostermann! GSS-ip arsartui tamarmiulerpipput. Lars Jørgen Petersen appakaallualaavikkaluarpoq. Kisiannili Isak Olsenip matu. Matoqqatilaavissoramiuk uani unamminermi aqqanileriaannarluni isertitsiffigineqarluni. Minutserpassuit muminnissaq sioqqullugu ataasiinnarmik isertitsiffigineqarluni. Maanna katillugit aqqanileriarluni isertitsiffigineqareerpoq. GSS 28-eerarpoq. Norsaq HC aappaagu imaluunniit aasap kingorna assammik arsarfiusoq ukioq nutaaq aallartippat arsartunik taakku pigiinnarsinnaagunigit ukiut tulliuttut suli sinniutilittut inissisimaqqinnissaminut periarfissaqarput. Kisianni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni takuagut taama klubbit allat inuusukkaanik arlalippassuarnik takkussertoqarput, assersuutigalugu SAK-kormiut inuusoqaat naligiittullu imminnut sungiunnerunissaat taanna apeqqutaalluni. Aamma Nagdlunguarmiut arlalissuarnik inuusuttunik pikkorissuartunik arsartoqarput. Ukioq manna ujaminnanngikkaluarlutik ukiuni tulliuttuni suli ujaminnattut akornanniittarsinnaanissaminnut periarfissaqarluarput. Nuummiut timersoqatigiiffik Nuuk inuusukkaarpassuarnik maannakkut arsartoqarpoq. Finale angunngikkaluarlugu ukioq manna bronzennallutik ukiut tulliuttut taama ujaminnattut akornanniinneq angoqqeriaannaavaat. Kisianni arnani angutinilu GSS soriagassaanngikkallarpoq. Danny Frans uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsimmat GSS 29-eerarpoq. Soorluuna GSS-ikkut arlaannik allanngortoqarujussuanngippat ukiut tulliuttut. Aamma itsiuniarpasittut tassami arsartut qiviaraanni inuusoqaat tamarmik utoqqaanersaq 30-ttuunniit inorpai. Norsaq HC-p vipperlualaavikkaluarpaa. Isak Olsen assigigaluarpoq, kisiannili suli makinngitsoq. Aqqalu Sandgreen uani unamminermi siullermaarluni isertitsimmat Norsaq HC 13-eraarpoq. Team timeout, GSS-ip piumasaqarpaa. Siuaqqasorujussuugaluarput, kisianni suna tunioraateriaaseq atorniarnerpaat. Det er lige meget. Vi har sat dem på plads på bedste vis. Vi får dem 15 mål. Det er fucking ligegyldigt alt muligt andet. Prøv at høre. Det kan godt være, der kommer nogle lidt igen stoppen. Der er masser af det. Op i angrebet. Bare gør noget, så vi får noget. Kan vi gå højre, højre? Der er under, og de er lidt Periaqattaarniarpaat GSS-ermiut. Tassa ukioq assammik arsarfiusoq aasap kingorna timersortarfiit sungiusarfiusaleraangata ingerlaatsiinnaq GSS-ermiut siusissorujussuakkut sungiusarneq aallartittarpaat aggustip naaneraninngaanniit tamatigullu amerlasuunik aggertoqartarluni sungiusarnerillu tamarmik pimoorussiffiusumik ingerlanneqartarmata takuinnarsinnaavarput ukioq Assammik arsarfiusoq tamaat pimoorussilluni sungiusarneq qanoq sunniuteqarsinnaatigisoq. Uani målinik 16-inik siuaqqanera oqareernittut sallunngilaq. Tassa GSS-ikkut sungiusarluarnerpaajusimapput, Kalaallit Nunaanni kakkannerpaat tullianinngaanniit tassa taama kakkannerutigipput allatut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Andreas Lorentzen uani unamminermi qulingiluassaa isertitsivoq. Taamaalillunilu GSS qaivaraartillugu. Tassa ukiut kingulliit aamma finalemi GSS ajugaallualaavittarpoq. Isiginnaartut maannakkut suaartaapput pissartat. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu taamaallaat amigaataasoq. Uku unammisut naammasseriarpata qularnanngilaq GSS-ip arnartai arsarfimmut avalallutik. Nuannaseqataajumaartut. Inuujuq Ostermann Søholm. Aappassaa isertitsivoq. Arsaq Rossi 14-iartillugu. Mumereernermi GSS 17-eriarluni isertitsivoq. Mumereernermi Norsaq HC arfineq-marloriarluni isertitsisoq. Sekundit 16-iinnanngortut unamminerup naammassinissaanut team timeout. Norsaq HC-mik piumasarineqarpoq. Undergang venstre. Undergang. Norsaq HC Pippimik aamma misiliiniarpoq. Sekundit 16-it piffissaraat Vippip naammassinissaanut. Iluatsinngeqqalaarluguli. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS qularnaalluaqqamik pissartanngorpoq. Norsaq HC Aasianninngaanneersoq ajugaaffigalugu. Angutini ukioq manna nummer syvanngorput Qaanqa Qaanaaminngaanneersoq, nummer seksinngorlutik N-85 Narsaminngaanneersoq. Nummer femminngorput SAK Sisimiut. Nummer firenngorput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu bronzennapput Nuuk. Sølvinnapput Norsaq HC Aasiaat. Pissartanngorput GSS imminnut qujaffigereerpata finalemi arsartuarnerpaanik eqqaasoqassaaq. Takanna Norsaq HC-miut suaartarput suunngortut, suunngortut. Aamma taakku pilluaqqerujussuarpagut. Timersoqatigiiffiup nutaraasutut suli oqaatigineqarsinnaasup taama angusarissaartiginera sikisaarfigalugu aamma pilluaqquarput. Iluatsilluarnerpaanik toqqaanissami Isak Olsen aamma Andreas Lorentzen GSS-iminngaanniit ilimanarput taavalu Norsami Aqqanuka Unterberg tallimaraarnera pillugu toqqagaanissaa ilimanarluni. Suu, ukua iligiinni aqutsilluaqattaarisut Muusaraannguaq Ostermann Søholm, Nukaalu Inuujuk Ostermann Søholm, uani unamminermi aallartilluanngitsoorami. Tuukikkummita. Takanna tamakkerlugu sungiusaasoq Niels Møller. Nummer 5, Aqqanuka Unterberg. Suu. Tupinnanngilaq. Aqqanuka Unterberg Reimer. Norsaq HC-mi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Bank Nordicip pissartanngorniunneq pingaarnertut aningaasaliisoq pisortaanit, nunatsinni pisortaanit Jon Brækkumit tunineqarluni. Nummer 1, Isak Olsen. Suu, aamma taanna ajunngilluinnarpoq taamatut toqqarneqarmat. Tassalu pissartanngortut nummer 2-nngortullu imminnut qujaffigereermata akissarsitsinerit assigiinngitsut pissapput. Atagu isiginnaartusaagaluartut aallakaatitsinermi aqutsisut aperilaassuakka qanoq sivisutigisumik suli ingerlasinnaanerluta. Aap, qujanartoq tassa ujaminnannerit pokalinillu tunniussinerit aamma ilanngullugit takussavagut. Aakakkua. GSS-ermiut. Mukina iPhone 6 qimanneqarsimavoq Arnannguaq Sajartarfianni. iPhone 6 qimanneqarsimavoq. Tassa aaneqarsinnaavoq. Ujamminik aammalu pissartut pokalissaannik agguaassinerit erniinnaq pissapput. Assammik arsartartut kattuffianninngaanniit Urs Møller maani Inussivimmi højttalerikkut saqqummiisoralugu. Akissarsitsinerit pissapput, pissartanngortut pisarneq malillugu Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit tuukkanik ujaminnatsinneqassapput. Taakkuninnga agguaassuussaaq Timersoqatigiit Kattuffianni siunnersorti Tupaarnaq Kreutzmann taavalu ujamminik agguaqataassapput. Una tamakkerlugu sungiusaasuusut Niels Møller taassumalu ikiortaa. Inse Olsen agguaatinneqassapput. Siullermik bronzennattut ujamissaat tunniunneqassapput. Angutini bronzennattut Nuuk aamma arnani bronzennattut SAK siulliullutik ujamissaminnik tunineqassapput. Tassa maanna ukiorpassuarni assammik arsarnermi Dommerini suleqataasartoq Jens Lennert. Aamma ukiorpassuarni GSS-imi ilaasortaasoq Jens Lennert. GSS-imi ataqqinaammik ilaasortaasoq. Ujamminik agguaatinneqassaaq. Pilluaqquniarsiuk ukioq manna 2015 Bank Nordik pissartanngorniunneranni bronzeminngattut arnani SAK. Sisimiormiut timersoqatigiiffiat siumut amerlanerput SAK. Arnani bronzeminngattut. Taakku Jens Lennertimit uimissaannik agguarneqarput taavalu illuanik aajuna aamma timersortartut akornanni taaguutigivaa generali Jens Lennert ujamminik agguaavoq. GSS-ip meerartaasa ilaat ujamminik agguaqatigalugu. Aamma illuatungaani ujamminik agguaasoqarpoq. Angutit bronzennattaavi tunniussuunneqarput. Ukiorpaalukasiit SAK ukiut tulleriiginnaat tallimat pissartaaseqattaarnikuupput. Siornali bronzennereerlutik ukioq manna aamma taamatut angusaqarput. Aakakkua uasillinerulaarlugit takuvugut. Illuatungaani bronzennattut angutit uimissaat assammik arsartartut kattuffiata Nuka Berthelsenip agguaappai. GSS-ip finalemi taamatut ajugaarujussuarnera neriuppunga sinerissamut oqariartuummik angussisoq, tassalu sungiusartoqartariaqartoq, håndboldbanemiinnaanngitsoq aamma, tassalu aamma nukkassarnikkut taavalu pimoorussinikkut sungiusartoqartariaqalerpoq sineriak tamakkerlugu. Taamaanngippat tassa nikeriartoqaqqinnavianngilaq, assiliaq taamaarusaartuaannassaaq, taamaattumik neriuppunga finale una arsartut kisimik ilinniarfiginngikkaat aammalu timersoqatigiiffinnik ingerlatsisut. Taava sølvinnattut maannakkut uimissaat tunniussuunneqassapput. Suu aamma GSS arnani angutinilu pikkorikkaluaqisut nunarsuarmi pissartanngorniuttarnerit nunatsinninngaanniit angorusunneqarput, kisianni klubbini taakkunanngaanneersut arpalissuit nunanut allanut unammisarluni arsartuupput. Taakkulu pikkunarnerusumik nunatsinni unammittarneqanngikkunik aamma taakku pikkorinnersarisavut, suli nikeriarpallaarnavianngillat, ilai Danmarkimut nuukkallarlutik unammisartunngunngikkunik ukiut kingulliit ilummut arlallit Panamerikamiut pissartanngorniunnerat sioqqullugu neriummertoqartaraluarpoq kalaallit 2007-imili VM-imut anngummata suli annguttoqaqqinikuunngimmat VM-i angoqqinneqarumaartoq, kisiannili suli ajornakusoorallarpoq. Aamma oqaatigineqartariaqarami Panamerikami, Amerikap nunavittaani, Sydamerikami, Amerikamilu avannarlermi assammik arsarnermi unammisartut ukiut kingulliit siuariartormata nunat arlallit assammik arsarnermut aningaasaliissutitik amerlinikuummatigit, taamaattumik taakku unammillerniarnerat nunatsinninngaanniit ajornakusoortorujussuuvoq, soorunami neriuutigeqaarput VM-imi kalaallit angoqqillarumaaraat. Aajukulu sølvinnattut agguarneqarput, aajuku Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Arnat sølvinnattut Bent Olsenimit. Ukiorpaalukasinnaammat GSS-imi sungiusaasuunermini uku ullumikkut pissartanngortut assammik arsarnermi aamma ajunngivissumik Bent Olsenip ingerikkiartortinnikuuai sungiusariaatsit assigiinngitsorpassuit atorlugit aamma una assimi isigisarput Bent Olsen nammineq Savalimmiuni nunanut allani ungasartuunikuuvoq. Taavalu maannakkut pissartat uimissaat agguaanneqassapput. Tassuuna pilluaqqussavagut kuutsinnattut arnani GSS. Anguutinilu aamma GSS. Uimminik agguaanneqquvoq aajuna angutit nuna tamakkerlugu sungiusaasuat Niels Møller Helsingørminngaanneersoq. Uimminik agguaasoq. Arlallit GSS-iminngaanneersut nunanut allanut unammisartuniimmata Niels Møllerip ilisarisimalluarpai. Uani finalemi arsarluaqisoq Andreas Lorentzen. Aatsaannaq uimmimik tunineqarpoq. Assut pissanganassagaluarpoq. Lars Ole Lyberth sukkallunilu isertitseriallaqqimmat. Nunatta avataanut misiliitilaarlugu Danmarkimillu arlaannulluunniit ilanngutsillugu misiliitinneqarsinnaasuuguni. Nunanut allanut unammisartuni inissat unammissutaanerulerpata aamma nunanut allanut unammisartugut qularnanngitsumik siuariartornerminnik ingerlatseqqissinnaassammata Bent Olsenip arnani pissartat maannakkut uinik agguarpai. Tassami qaammataa naalerpat Danmarkimi pissartanngorniunneranni kalaallit arnartaat unammiartortussaapput. Pissartanngortut timersoqatigiit kattuffianninngaanniit tuukkanik agguarneqassapput. Takannalu timersoqatigiit kattuffianni siunnersorti Tupaarnaq Kreutzmann uimminik agguaalerpoq. GSS-ermiut tuukkaaterpassuaqalerput maannakkut. Kisianni takullugu kusanaqaaq taamatut ajugaajuaannaraluarlutik. Eqqissisimaartoqanngilaq, sæsoni aallartikkaangat sukataarneq aallarteqqittarpoq. Taanna klubbit sineriammiittut aamma ilinniarfigisinnaalluarpaat, tassa takutinneqartuarpoq sungiusarneq imminut akilersinnaasoq. Pissartanngortut pokalinik aamma tunineqartussaammata pokali sorleq kikkut pissarineraat takullualaarlugu tunniunneqarumaarput. Arnat tukkanik agguarneqareerpata. Angutit tukkassaannik agguarneqassapput. Tassa tuukkaq tassaavoq inersimasut taamaallaat tunniunneqartartoq. Aamma Uiamik taanna tassaavoq pissartanngorniuttarnerni uiamik ataqqinarnersaattut taaneqartartoq. Unammersuarnerit aappaagu illoqarfimmi Sarlermi ingerlanneqarumaarnissaat suli aalajangerneqarnikuunngilaq. Qularnanngilarli erinnarserianngitsoq tamanna nalunaarutigineqarumaartoq siorna siusissorujussuakkut. Pissartanngorniunnermi suli naammassinngitsut nalunaarutigineqarpoq pissartanngorniunneq maani Nuummi peqqittussanngortoq. Takussavarput illoqarfik suna aappaagu kiinnerfigitinneqarumaarnersoq. Arnat tuukassaminnik tunineqarmata. Taava angutit tuukkassaannik agguarneqassapput. Marlunnik tuukkannattoq. Tassaavoq Johannes Groth angutini arnanilu aqutsisuugami. Tuukkat agguaanneqariarpata taava pokalit tunniunneqarumaarput. Uani maluginiagassaavoq. Soorluuna GSS-ikkut pissartanngoqqamminngitsut kisiannili arnartaat nuannisartupilussuupput. Immaqa GSS-ermiut sukataarsimanertik ajugaasimanertillu iiniarnissaa immaqa massakkut nalaarpaat. Suu aamma arnat finalemi unammillerneqarnerugamik muminnissap tungaanut Nuuk akiullualaavikkaluarami kisiannili mumereernerup kingorna malunnarsiartuinnarluni GSS qanoq piareersarluarsimatigisoq, qanorlu aamma paarlatsissamaatigissaartigisoq arsartoq pingaarutilik anigaluaraangat allat pikkorilluinnartut taarsertarmagu, taamaattumik arnani angutinilu pissartanngornera taanna inissaminiippoq. Ukiorpaalukasiit aamma GSS-imi holdlederullunilu ikiortaajuartoq Lars Dahl tuukkannartappoq aasiit. GSS angutit pilluaritsi. Taavalu maannakkut pokalit tunniunneqartussanngorput. Taava maannakkut pokalit nammineq pigisassaq. Pissartat pokalit. Pissartaatilu arnanut GSS-ip sassarput. Assammik arsartartut. Arnannguaq Steenholdt. Assammik arsartartut kattuffiata GHF-ip siulittaasua Nuka Berthelsen tunniussisoralugu pissartat pokaliat Arnannguaq Steenholdtip tiguaa. Tassa anføreqartarneq tallimat ilisarnaatitalik assammik arsarnermi. Pokalimik GSS-iminngaanniit. Pokalimik tigussissaq Milo Rosing. Pokalissaanik tunineqarpoq assammik arsartartut kattuffianni siulittaasumit Nuka Berthelsenimit. Pokalit ingerlaartut tunniunneqassapput aamma. Arnani aamma maanna sassartugaluarparput. GSS-iminngaanniit Arnannguaq Steenholdt, maanna pokali ingerlaartoq. Tunniunneqarpoq Arnannguaq Steenholdtimit tiguneqarluni. Aamma angutit pokaliat ingerlaartoq. Sassartualuarparput Milo Rosing. Milo Rosing. Finalemi arsanngikkaluarluni. Naligiinnersaqqaataavoq. Unammersuarnerit aallarniutaasut ingerlaneranni arsarluaqaaq. Matusianigalugu. Nalinginnaasumik Mikael Mannip pokali tigusaraluarpaa kisianni soorluuna Miilup finalinngilaat ajoqusernera aallaagalugu pokalinik tigusitinneqartoq. Tassa taamaalilluta 2015-imi angutit arnallu inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneranni unamminerit 42 malinnaaffigereerlugit aallakaatitsinerput taamaalilluta naammassivarput, qujanarlu malinnaaqatigatsigut. Taava aamma angutinit finalemi.